Nomor satukan ibumu. A kecek Rhoma Irama, masih ingek nak? Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya. Induak, Bapak Ibu, jasoe sampai hari ini, sebanyak setetes darah, sampai air susunya, sampai semuanya dari ibu Anda. Ko gara-gara bini ko, ndak takana induak, pado rancak bini wak tu. Rancak ko, besi bantuak Dewi Persik bantuak ko. Bantuak Lydia Kandou, anu tu. Bantuak, bantuak. Dan tu ado nan manggaletang-galetang tu sia tu? Inul, ayo Inul. Paso rancak e bini wak ko. Tak ada itu. Secantik-cantik binimu, sehebat-hebat istrimu, hebat juo ibu awak lai ko. Kalau ndak picayo, kito buktikan. Kalau induak awak, Bapak Ibu, bisa dituka. Kama dicari tuka induak? Cubo pikia laki-laki, badona ka sayang awak ka bini, pindah ka balakang, induak kama ka dicari tuka? Bisa dituka induak tu, sanak? Oi, sagalo urang laki-laki lah, padusian nian. Inyo tu nan manjawek. Oi, urang laki-laki, bisa induak awak tuka? Kalau bini ko bisa dituka? Laksanakan. Yo, kalau nyo cilako. Tapi kalau lai elok e nyo, sakali saminggu, sakali sabulan, agak cegok dah. Amak baa dah? Ditiku alah baliak, Amak. Ah, kalau itu model bini, Pak, jan dituka lai. Tambah nan model itu ciek lai. Jan dituka. Ibo awak. Nyo setia. Kadang-kadang di awak ndak takana induak doh, ado bini wak tu maingekan. Liek lah amak uda. Baa ko lah, mo kakak uda di Jakarta, jauah uda dah di kampuang surang nyo mah. Kalau itu bini dapek model e, ha, tu baru mantap. Ko indak, bausaho e managah no mancari induak awak. Tibo anak awak kuliah dari Padang singgah rumah, dicowangan anak, kamanakan awak pitih 100 ribu, pambali minyak Honda e, panjang uncuang. Setan saja. Padahal kamanakan tu maminta aia, Pak. Ambo kalian pondok tu kamanakan ambo sudah, Pak, Ibu. Kama monyo makan lu, Mak, minum lu, Mak. Kok kamanakan ambo, Bapak Ibu? Minantu kontan ambo, Bapak Ibu. Kalau di siko urang babuyuang kayaknyo, kalau kami di Piaman ambo tu tetap masutan Novi kayaknyo, Bapak Ibu. Ah, mogok ai muka kadai tu, nak minum mamak aja. Kalau nak padusi, nak lah makan mamak aja. Ah, ndak, bini setan. Kalau nak bini, siko ado bini setan. Tuan yang nyawa, ado bini setan siko. Siapa kau tanyo? Weh, Bapak, ado bini wak nan setan? Ah, maloyo kalah itu singgah awak rumah kamanakan awak. Ah, ndak lah tu dah, Bapak Ibu. Lun tantu nai duit ko di kono. Jadi ambo imbau seluruh induak dunsanak masyarakat Kinali, khususnyo Nagari Lampato. Nagari apo siko? Anam Koto Selatan. Anam Koto. Anam Koto Selatan. Anam Koto Selatan, Kecamatan Kinali, Kabupaten Pasaman Barat. Ah, ambo imbau, Bapak Ibu. Kalau ndak ado tadanga salamo ko lai, bahwa induak nomor satu, ambo mangecek ka awak. Tidak ado yang matai induak. Sudah Allah induak lai, Pak. La tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsan. Bara jo ka cantik bini awak, labiah cantik ibu awak lai, Pak. Bara jo ka rancak bini awak, rancak ibu awak lai. Bara juo ka patuah awak ka bini, patuah juo ka ibu awak lai. Kalau Rhoma Irama, setakuik-takuikmu ke rajamu, lebih takutlah kepada ibumu je. Sepatuhmu ke rajamu, lebih patuhlah kepada ibumu. Nah, jadi kini, kalau iyo kito Isra Mi'raj, hormaik ka nan gadang, nan ketek, pastikan hormati ibu, muliakan ibu. Karena kita laki-laki, sarugo talatak di bawah talapak kaki induak. Kalau uni-uni, sarugo uni talatak di bawah reda suami. Tanyo ciek ko, kalau suami wak tu cilako lo, baa ko? Yo tu. Baa cilako, baa ndak cilako di ungku, awak di tanganannyo di ungku. Tapi di ungku tak apo-apo ilmu dipakai, di ungku lah di tangannyo awak, awak sayang je ke. Ambo lah ambo suruah ado paja. Ibo lah macam ni. Badan elek gapuak sagapuak kabau. Tapi didongkak dek laki e. Awak laki-laki manongkak urang induak. La ilaha illallah. Ambo bapak ibu tahun 2006 kawin, kini lah 2020, 24 lah, 18 tahun, alun pernah ambo ganti, ado pernah bini ambo tu. Karena diganti, sato awak manggadang ni ndak, Bang. Lancak tu jo nyo. Ah, tu badongkak dek paja tu. Ambo dek ndak pareman je, Pak, kalau pareman mo mintak carai ka laki kau tu, den ganti e. Tapi ambo dek ndak pareman tu, ndak mungkin mo itu. Ibo awak macam ni dah. Nyo rancak, ah, laki cilako. Kana anak urang tanganan. Dek ai ko. Ambo tapancang lo ka sungai dek galak. Ah, bah, ndak ado tujuan ambo untuak menuduh dan memojokkan seseorang. Cuma kalau ingin Anda fid dunya hasanah, bahagia di dunia ini, bahagia di akhirat ini, terangilah jalan Islam Anda. Eh, dunsanak, dari hati yang paling dalam kecek, di dunia ko kito ndak lamo doh, Kak. Kito sabanta je. 60 tahun, 80 tahun paling lamo di dunia yo, Pak. Sibuk mancari baka untuak 70 tahun. Ko di akhirat salamo-lamo e, Pak. Bara kiro-kiro baka ka awak siap, Pak. Di dunia 70, 80, 90 tahun lah kareh bana awak di dunia, Pak. Payah mancari duit kan? Lalang-lalang ai awak kalamimbo gayo mancari ladang sawit, mananam sawit, baladang jaguang, baladang padi. Untuk apa ini? Untuk bekal salamo 70 tahun di dunia. Sementara besok kita akan setriliun juta tahun, ndak baetong tahun ni, Pak, kito akan di akhirat. Bara kiro-kiro nan ka kito bawa ka akhirat? Pikirkan itu, dunsanak. Setelah itu, Bapak Ibu, Nabi dibawa ka Hijir Ismail, ditelantangkan dado Rasulullah, dibalah dado Nabi mulai dari cakok-cakok lihia sampai ka bawah pusek saketek, dengan talunjuak, dengan mambacokan kalimah, "La ilaha," lagi, "La ilaha." Kok bisa sih, jo tunjuak je bisa balah dado, Pak? Apa ini permasalahannya, Tuanku? Kiro-kiro tunjuak Jibril nan tajam, apo kalimah la ilaha illallah? Oi, tunjuak nan tajam apo kalimah? Awak lai pandai nyabuik kalimah la ilaha illallah? Ah, cubo antaan ka batang sawit tu bisuak. Batang sawit tu nan tabuak atau tunjuak nan takilia tu? Ah, tando a tu? Tando tunjuak awak, kalimah awak alun barisi lai. Kalimah awak kosong, ndak ado isinya. Urang manyabuik lah, awak nyabuik lah. Isi tidak ada. Itulah yang terjadi. Ah, balah dado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikaluakan hati Nabi. Alah. Lah nampak dek awak Pak Caleg tibo. Tanyo nomor e sakali. Salam, Pak. Lah kami suai, Pak. Lah, silakan duduk, Pak. Nah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibadah dado, dikeluarkan hatinya, sungguah kawek nan dibantuak. Sabananyo ikan di lauik nan dihadang. Sungguahpun Nabi Muhammad nan dibedah, sabanarnyo hati awak. Baa dunsanak ambo siko, lai awak bahati? Oi, urang dunsanak ambo, lai awak bahati? Lai pernah sakik ati? Urang ko yo mana jujur-jujur ka ungku ko. Jadi kini kaji tibo di mambarasiahkan hati. Panyakik hati tu 10, kizib, kitiman, kianat, baladu, riya, sama'a, hasaik, takabua, lobo, tama'a. Awak, Bapak Ibu, lai pernah makan sate? Sate, lai tu sate? Lai pernah awak makan? Kalau seandainyo awak manggaleh sate, dah tu manggaleh lo urang di sampiang awak, galeh awak ndak tajua lai doh, sakik ati awak ke apo indak? Baa tu, ciek? Awak mancalek, ciek. Apo ja tu mancalek lo kini? Pindah suaro awak ke. Kalau sudah mandanga Isra Mi'raj, Bapak Ibu, ati ndak ka sakik. Tapi kalau ndak ado bakaji-kaji, ndak bailimu doh yo. Lah kuruih dek mamikia urang jo manusia lo, Bapak Ibu. Kalau ambo, Bapak Ibu, materi ambo dalam bulan kini, Bu, ambo ngajak manusia ni damai, caranyo bagaimana? Bao apo nan tasuo mangana Allah. Itu, Bapak Ibu, nan viral ambo sampaian bulan kini. Contoh, awak sakik, ayo ko, jo sakik ko Tuhan kana. Awak dihino urang ko, jadi ko, dek dihino urang ko Tuhan takana. Alhamdulillah tu ko, cukuik suaro bisuak 1800 ciek, duduak, dah jo cukuik tu dikana Allah. 1800 tu ciek. Kalau provinsi, barapa? Bapak tu. Bara tu provinsi, Pak? 2000, yo? 2000 duo. Siko lah 1000, eh? Siko caleg provinsi banyak ko, dah? Ndak ado doh. Ah, kalau dah lah bagolong, eh, sado lah je ko. Ah, caliak je beko bara apak ko manyumbang. Tu caro. Yo, caliak lah tu tereh, kan nampak dek awak tereh, anu tu, ah, anu ado basimin tu doh. Basimin siko 85 gati. Kalau di Pasaman, di Kinali, tampek ambo, ka simin 82 dijua dek Haji Nono sakalua. Haji Nono namo tu? Ndak Indo kan? Iyo, iyo, Nono namo ni, ma dapek namo Dono kini pula. Tunjuakan Jawa lah bunyi, sanak ambo lah tu mah. Ah, kalau siko gati ambo 85 jo sajauah ko, ah. 85 simin sakalua siko tu, bara simin sabalik ko tu ko. Kalau ambo sabagai urang pambangun, Bapak Ibu, yo, ambo bangun pesantren, kalau sabalik ko, Bapak Ibu, ah, simin alun masuak keramik lai ko, ah. Iko abih simin jo 90 karuang, Bapak Ibu. 90 karuang tu 7,5 juta pitih, eh. Kalau 100 karuang, 8,2 juta, 500 pitih, eh. Ah, beko talok dek apak ko misalnyo, 500. Tu limo karuang simin, eh. Anam karuang, adia tu tarimo tu lo. Bilonyo lah duduak nanti baru dapek pokir dek awak. Amin ya rabbal. Tapi awak ndak itu nan awak arok doh. Nan diharokkan awak saiyo saka, ka ateh awak samo mandaki, ka bawah awak samo manurun, Bapak Ibu. Itu baru saiyo sakato. Tuah Minangkabau ado lambang, eh. Ah, tuah Minangkabau, saiyo sakato. Tuah sakato, bado lambang Minangkabau punyo tu, Pak. Sedunia ne, Pak, nan punyo semboyan kiramat adalah tuah sakato. Kalau awak sakato, pasti batuah, Bapak Ibu. Ndak ado indak, eh. Tapi kalau awak pacah balah, awak badunsanak ndak bakaelokan, ah, kecek urang, jo dunsanak ajo ndak elok ja. Baa awak ka mamiliah. Dunsanak ibu ajo tu, ah, ndak elok doh. Eh, kalau ado awak mancalek ndak elok jo dunsanak, pura-pura elok lah kini dulu. di urang. Sanak kontan, eh, duo adiak sanak ibu, anak mamak, eh, sayah sainduak gai jo, eh, anak bakelokan tu. Jo urang lain elok, eh. Urang lain diagiah pitih. Urang lain diagiah karajo. Urang lain adiak kontan, eh, maksiat. Maksiat ciri, eh. Yo, mano bahayo, Pak? Ah, jadi tu lo bantuak, eh, Pak. Kalau awak caleg ko, dicaliak urang awak badunsanak tu. Badunsanak je ndak bakelok, apo lagi jo awak nanti ko je. Hati-hati para dunsanak ambo nan mancalek. Kini kursi untuak kabupaten pada Kinali ka Pasaman, 40 kaciak-ciak kursi tadi. Ah, Bang Wahyudi, bara caleg sado, Bang Wahyudi, sakabupaten? Banyak, eh? Satu, eh? 114 kursi? Tujuah bara. 40 aja deh. Kabupaten Pasaman Barat tu kursi sado alah, eh. 40, caleg 600. Labiah kurang. Tanyolah. Ambo mandanga tadi malam, ambo tiok malam aja, Pak. Tiok malam aja caleg DPR RI, caleg kabupaten, provinsi, tiok malam aja ambo tanyo. Siko ni ndak ado, kalau ado tadi, kalau ndak mambawo tadi ko mah. Tempat dek Bang Wahyudi malam partamo jo ketua DPR Kota Pariaman. Caleg DPR RI tu. Murah mah bawa telepon tibo tu nyo kini. Pi lah jadi, lah jadi nanti payah telepon ni, Pak Ibu. Nah, kalau kini telepon aciak ko, dibaleh ko. Halo, assalamualaikum. Ndak ado angkek, beko nampak telepon ni wak liak mah. Tapi lah jadi, ya, tunggu di dalam, Pak Ibu. Sabab kalau lah jadi tu nyo lah sibuk. Awak tu kan harus mangarati dan paham dengan situasi dan kondisi. Kalau kini, balok, inyo memang diprioritaskan waktunyo untuak pendekatan jawab. Tapi kalau nyo lah jadi, nyo tu lah bapikir itu. Mambagi bola, sinan suaro sakian, ah, bola lampu dapek. Ambo tingga di Bangka Dahan, eh, Pak Ibu. Patang lah dapek 1 juta. Ko kamanakan ambo ko manyaluran patangguah dari Gerindra. Ah, tadi lah batanyo kecek, liek ado kecek lai ko perubahan je. Ah, bisuak je sudah. Perubahan sabanta dek, ambo tambah buek je, Pak Ibu. Ah, bisuak dapek lo tu gak 200 juta. Ladi tu, awak siko danga-danga lah. Ah, cuma cak supayo dapek lo dek awak, masuak anak awak ka pesantren tu. Alah samo tu mangkonyo mambantu masajik awak teh, awak teh. Mangkonyo bantu masajik, mangkonyo bantu pesantren, karano itu akan dirasokan dek seluruh umat. Tu tujuan dek Pak Ibu. Ndak pribadi bantu lah. Tapi kok tibo urang lai ka baa tu pagi tangah 14, magiah awak pitih satu sorang, ah, tarimo eh lah. Jan sok kayo lah, Pak. Kan dulu, Pak, kok dah talampau banyak pitih, eh. Dibagi-bagi, eh, ah, tarimo lah. Tapi nan pilihan awak kan lah tantunyo mah. Daripado lalu ka Malalak, ancak lalu ka, sajak lah ado jalan ka Malalak, manga lalu ka Sicincin. Kalau lai ado caleg urang awak, tantu di awak, manga dipiliah urang. Kan tantu bantuan awaknyo. Tapi bisuak salah lamo awak dek gagah ko ini duit. Pinang murah, sawit murah, ko ado urang mambantu, satu-satu, batigo, tigo, tigo tu gaji awak. Kalau duit awak harian awak. Tapi jan bajanji lo bang miliah, eh. Ambo dah bajanji lo, Pak, eh, dah piti ni salamaik capek lo. Kok gulo ke kali 5 kilo, tarimo lah. Liak pemani pemuli. Bareh tarimo taruih. Urang basadakah ndak ditarimo. Lun basuo di undangan di Minangkabau ko tulak sadakah, yo, tulak gadobak, le do semua. Lah, sudah tu, dunsanak ambo, di mana saja Anda berada, ini Medan, Jakarta, Pekanbaru, Malaysia, Singapura. Nah, mari kita lihat, Bapak Ibu yang ambo hormati. Jadi, kini kaji masalah hati. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, lantara hidup ini. Bila hati kian busuk, pikiran jahat pun merasuk, lama-lama jadi makhluk yang terkutuk. Lah salasai ati Bapak Ibu, dimasukkan hikmah, keyakinan, Islaman, panyantunan, ditempel pungguang Nabi dengan kata banabuah, ditutuik dado dengan kalimah la ilaha. Dijapuik burak ka sarugo, naiak Nabi ka ateh burak, lompek partamo tibo di Thayyibah. Lompek kaduo tibo di Madian. Lompat katiga tiba di Bukik Tursina, lompek kaampek tibo di Baitulahmi, lompat kalima tiba di Masjidil Aqsa. Lailam minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Antaro Baitulahmi dan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Partamo nampak Nabi urang mangguntiang lidah. Lidah taulua kalau diguntiang. Nyo ado duo guntiang, eh, Pak. Dari basi timbago, angek, api. Taulua lidah congko anjiang sudah babau. Panjang, panjang sampai ka lantai. Mamanjuik darah. Mamakiak tu, aduh. Elok lo liak, taulua lo liak. Diguntiang tangan kito suo, eh. Tapanjuik darah. Au. Elok lo liak. Krak, krak. Itu main darah juo. Maza Jibril. Ini siapa Jibril? Haza ummatuka ya Muhammad, ini umatmu Muhammad. Astagfirullah. Umaik ambo mangguntiang lidah ko, ko? Iyo, urang ma ko? Urang Kinali ko? Ndak, ndak. Urang ma ko? Urang Limpato? Ndak. Siapa ini? Pokoknyo umaik engkau Muhammad. Oke lah, kalau indak urang Limpato, alhamdulillah. Ah, karajo urang e ko. Ah, ko urang e ustad. Ustad tu manyuruah urang sumbayang, tapi ustad ndak pernah sumbayang. Mangguntiang lidah. Katik mambaco kutubah, buat sekutu mimbar. Sagalo nan elok dibaco, eh. Tapi inyo samo jo lilin. Urang tarang, we, tapanggang. Banyak kini nan model itu tu. Sok santiang mangalubahan urang lo, ang. Bakutubah lo karajo, ang. Awak ndak sumbayang, masyarakat ndak ajan. Ah, badunsanak ndak bakaelokan. Ah, guntiang lidah nanti. Tu para katib, para tuanku, tukang ceramah, sutai-sutai juga. Niniak mamak juo, tukang manyuruah urang nan elok niniak mamak lo. Tamasuak wali nagari, wali korong, tamasuak anggota DPR je lo. Ah, caleg ndak, caleg anu lai. Yo, kalau mangaji ko sapu rato, eh, badan lo, ka DPR, mamak, umak, rasul, mando, samo data bae. Jojo HWR Bupati, samo Amsuardi, sampai Suat Tribun, sampai Buya Mayer di Tunggai. Sama bae jo, Bapak Ibu. Kalau sadang ngaji, ado bawah beko beliau, pak-pak lah. Tapi sadang ngaji dan dipolitisir lo ceramah ambo. "Eh, ko, jan kecek-kecek itu." Ah, kamaian kini ko. Tantang je. Kami diagiah kebebasan hak berbicara, Bapak Ibu. Baa caro umaik ko mangarati, baa caro dunsanak ko paham. Ko patuik kasa, yo kasa. Ko patuik bagarah, yo bagarah. Patuik serius, yo serius. Duh, ado basobok ambo, Bapak Ibu. Lah 20 tahun ambo ceramah, Bapak Ibu. 2003 ambo mulai ceramah, Bapak Ibu. Sampai kini 2024, 20 tahun pas ambo ceramah. Duh, ado urang politisi ceramah ambo, Bapak Ibu. Oko jan sasabuik itu, ko. Den negan lidah tu kaduanyo cubo lah. Sabab dunsanak ko banyak siko, Bapak Ibu. Ko anggota DPR baru ko duo, Pak. Alek. Ah, sudah tu, nampak dek Nabi urang malakak kapalo. Ah, ko bak iyo urang siko. Tak, pakai martel duo, Pak. Tak, balah kapalo. Rap, pacah kapalo. Maza Jibril. Ini siapa Jibril? Haza ummatuka Muhammad. Astagfirullah. Ah, karajo umaik ambo ko, ya Jibril. Baa mako kapalo dipacah, eh? Ini Muhammad, Umat engkau selama hidup, kaniang eko ndak pernah samo tinggi jo ampu kaki. Baru sanak, lai awak bakaniang? Lai awak bakaniang? Lai pernah samo tinggi jo ampu kaki? Bilo? Sumbayang? Oh, betul dah. Malu kalau sumbayang masih tinggi gitu. Pagak tu bilo kaniang samo tinggi jo ampu kaki? Yes. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Ah, tu baru samo tinggi jo ampu kaki. Sumbayang dah, dah. Kau tibo sumbayang mayik, ya, baca dah. Sujud tibo di pawik baca tu dah. Mangaletak, mangapa? Orang yang tidak pernah sujud, nanti malakak kapalo yo, urang nan indak mau sumbayang. Sujud indak ado, maka sumbayang itu. Hati-hati, Isra Mi'raj ini manjapuik perintah solat. Sudah tu nampak urang manyabik padi, sakali batanam manyabik sepanjang masa. Siapa ini, Jibril? Umatmu ya Muhammad. Astagfirullah. Alhamdulillahirabbil. Sakalinyo tanam tu manyabiknyo tiok ari je lai. Pernah awak mancaliak lah tu, sakali batanam padi, siko ditanam padi sakali, barakali nyabik. Sakali, aku ndak tanam sakali dah manyabik tu, punya dah. Siapa ini, Jibril? Ini umat engkau ya Muhammad, nan lai amuah mangaluakan razakinyo basadakah. Baa kiro-kiro dunsanak, lai awak mambawa pitih ka surau? Oi, dunsanak lua dalam lai mambawa pitih ka musajik? Beko. Jan kini buruak lah bantuak eh. Masa ambo bakumpua pitih awak? Kumpua pitih tu lu sadoe bagus giang ka ambo lah. Kalau ambo lah bakumpua tu buruak bantuak eh. Ha, sudah dikumpua tu mapakai awak dulu. Kalau kurang beko minta kecek jo anu. Jo Pak Dewan. Pak Dewan awak kan ado duo ko. Kurang kecek ah. Tambah lah, tambah aja gitu. Nah, ka indak ge deh, kalau kini minta ya. Tapi kalau bisuak ndak deh doh. Kau sudah mangaji minta. Tapi baraso Bapak Ibu, awak ndak ka situ doh. Awak ndak masalah pitih gitu doh. Masalah pembangunan mental dan spiritual. Babaliak Muhammad Arif di Limpato ko, nan indak basadakah, amuah sadakah sudah lai. Nan indak sumbayang, amuah sumbayang sudah tu lai. Nan indak bakasapuan badunsanak, bakasapuan sudah tu lai. Itu baru berhasil Anda mengadakan tabligh akbar. Tapi baliak Muhammad Arif di siko, pitih lah abih, awak lah bajago-jago. Oto lah bakumua tu, bara tu, salapan oto lah kali 50 rumah cuci tu. Wajib cuci bisuak. Tamasuak oto Pak Yudi sakali tu. Ah, oto Pajero kan? Ah, Pajero tu bali 800 juta tu. Nah, sekian tu 600 tu jadi tu. Ya, oto ambo dek baru lo, buat tak jadi lua je, Pak Ibu. Lai ambo je, ah, tu pacuci je 50 lah kini. Tak lua je, kayak salah kiro tu sapam tu, banyak udah ada bawa ambo tadi se. Iko, nak gagah, wah. Alah diansi lah di mangko, lah di mangko je. Tunggu dah sinan, beko jam 10 tu. Ari tunggu awak di bawah, dia ado lah di MP lah, tunggu, ambo ka Kinali, gitu kan. Ambo ka pesantren. Ambo kan satu kan pesantren, Bapak Ibu. Soal anak belum masuk isuak. Nah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, ini dia permasalahannya. Adakan perubahan dari Nuzul Quran, dari Isra Mi'raj. Kalau tak ada perubahan, mambuang-buang umpan jo awak tu, Pak. Awak lah banyak bagi umpan, lah banyak bagi pitih, lah bamalam, lah segala macam, tapi ndak ada hasil. Ah, ini yang diharapkan oleh masyarakat ini. Jauh-jauh hari kami lah diundang. Setelah itu, Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja Anda berada, setelah itu Nabi tibo di Masjid Aqsa, turun janjang di langik, nan partamo ameh, nan kaduo perak. Basigantuang Nabi di ameh, basipijak di perak. Artinya apa? Manuju Nabi akhirat, maninggakan Nabi akan dunia. Tibo langik partamo, sobok Nabi Adam. Langik kaduo, Isa Yahya. Katigo, kaampek Nabi Musa. Limo, anam, taruih ka Sidratil Muntaha, Hadratil Qudusiyah, sampai kapado la ilaha. Baru tibo di situ, kecek Tuhan. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Tu kecek Tuhan. Dijawek dek Nabi, Bapak Ibu, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Ni doa baco-baco tu. Salamaik ateh Engkau, ya Muhammad. Kato Nabi, "Ndak ambo je salamaik doh, ya Allah. Umaik ambo Kinali Pasaman Barat Limpato salamaik lo neh, ya Allah." Jadi kecek Tuhan, baru Nabi bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadan," manggarik tunjuak. Awak, Bapak Ibu, manggarik lo, jan acok lah garik, eh. Attahiyatul mubarakat. Kawan pandiang lo mancaliak. Yo siko ajo samo gadang jo awak. Ah, mancaliak tangan mancudik-cudik, adek kawan, dek awak, awak. Tangkok, eh, tangan awak. Kalau padusi tu buruak tu, nak. Si talakuang. Ayo, cudik. Tangkok oleh kuciang. Bilo manggarik ko? Di kalimah hakikat. La kalimah syariat, illa kalimah tarikat, illa kalimah hakim. Asyhadu an la ilaha illallah. Situ manggarik, Pak. "Eh, Muhammad, lah tibo siko, apo yang kau minta kepada aku? Aku ndak minta apa-apa. Aku kasih kau gelar Habibullah dan khawatim surah Al-Baqarah dan sumbayang 50 kali sahari sama." Lah, Nabi turun itu deh. Lah dapek tigo gadang-gadang gelar kekasih Allah. Sudah tu, penutup surah Al-Baqarah untuk umaik ampunan. Sudah tu sumbayang 50 lah banyak mah. Nabi babaliak, tibo lagi ka anam, "Ya Muhammad, apa yang dapat oleh engkau dari Allah?" Nan dapek di ambo wae ka, ado untuak umaik ambo sumbayang 50 kali sahari samalam. Oh, weh, weh, Muhammad. 50 kali umaik ang ka suruah sumbayang, ndak ka talok dek itu doh. Inyo jaleh ka basawah, ka baladang, ka mancaliak gai. 50 kali sumbayang bilo awak ka pai ka awak. Tu baa caro Tuhan, wak baa caro wahai Kak Musa, baliak ka ateh liak, mintak kurang ka Allah. Babaliak Nabi ka ateh, Bapak Ibu, dimintak kurang ka Tuhan. Bara dikurangan Allah, Bapak Ibu? Bara dikurangan? Oi, urang kama pangana ko. Lah tak, oh iyo, bajanji lakinyo 10, kiro lah jan 11 yo. Alah, patuik bagi mako kawan. Lai nampak jo ambo dek awak lai? Lai bara nampak dek awak, ciek nampak dek awak duo? Ah, lupa anak itu dah. Lah baliak, mintak kurang, ya Allah, umaik ambo super sibuk. Dikurangan dek Allah. Bara dikurangan Allah, Bapak Ibu?